rumah panjai kitai. Aku datai baru ka sekali tu ngagai ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu laban ne agi deka nampung cherita Empulu tu. Ka sekali tu kitai berengkah ari tusun ti ke 80. Nyadi ba tusun ti ke dulu ari tu iya dilengka ka kitai lebuh Bujang Ilau seruai anak iya Selikau baru deka makai tengah hari. Lebuh seruai ke deka makai nya tadi dia Bujang Ilau mantai kedua iti tungkus bekal. Siti nya dibungkus ngena daun buan lalu siti nya dibungkus ngena daun kubung tauka merekubung. Bujang Ilau lalu ngasuh Selikau tu milih siti ari tungkus bekal nya tadi. Ninga nya dia diselikau nyuk kesal ati iya laban iya enda nemu ni tungkus ke deka diambi iya nya. Lama tudah selikau tu merening tungkus asi nya. Perut iya majak lapar laban bau utai ke ditungkus ngena daun iya tadi nyau ngesuh ngagai idung iya. Iya enda nemu ni tungkus asi nya. Iya ke nyau ngerawang perut iya sepi iya. Nyau kelama-lama udah nya dia deh selikau lalu tulih ke runding iya. Iya lalu ngasuh apai iya Bujang Lembau eh Bujang Ilau tu tadi ngengkah ka tungkus bekal nya berimbai enggau pangan diri. Alai Bujang Ilau pan lalu engkah tungkus asi dua iti enti tadi sama berimbai ba mua seduai iya dia. Uji aku mejam ke mata aku apai, pia ku Selikau. Sebarang tungkus asi nya ke kena jengkau jari aku negi. Nya meh pengeri aku, pia ku Selikau madah ke apai iya. Au, manah meh nya anak. Enti iya nya chara nuan nya milih tungkus asi nya. Pia ku apai iya. Udah nya tadi dia selikau lalu duduk manah iya nunga tungkus asi dua iti nya tadi. Iya lalu mejam ke mata iya. Dah mata iya pejam selikau lalu ngambi siti ari tungkus asi nya tadi ngena jari iya. Peda ko tu tak tejingkau ka iya ke ngena daun merekubung. Udah jari iya ngambi tungkus asi nya tadi nya baru selikau lalu enchelak ke mata iya lalu meda tungkus bekal ke jingkau nya tadi iya ke dibungkus ngena daun merekubung. Nya, nya masih empa di dalam tungkus nya. Nya gudah kena jengkau jari deh. Buka anak. Pia ku Bujang Ilau. Selikau lalu muka tungkus bekal nya tadi. Peda iya utai ke dibungkus dalam daun merekubung nya tau ukai asi. Tang tak sigi buah kubal tusu. Iya ke udah mansau sereta besai mega. Selikau lalu ngenung. Meda anak ita ngenung merening buah kubal nya tadi, dia Bujang Ilau lalu bejaku, Nya meh anak pemakai kitai. Berengkah ari diatu, di sigi enda tau makai asi agi. Baka pemakai sida indai enggau aki di. Laban di ukai agi mensia deh. Tang nyau nyadi empeliau. Nyadi tungkus siti tu anak enda ibuh deh meda laban utai ke dalam tu endang diambi aku ari indai di iya ti ngada ke di. Tu asi enggau lauk bukai ke selalu dempa di ngelama tu. Nya alai tungkus siti tu jauh agi lain bau iya. Empa meh Nalah. Nalah deka ngaika deh makai nya laban nya siti ari pemakai kitai. Enti deh enda nyamai makai kediri aku sama ngudi nyeput mimit ka pia ku apai iya bejaku ngan Selikau. Udah nya seruai menyanak iya lalu sama nyeput leka buah kubal tusu nya. Nyau kelama abis ga buah kubal nya tadi dempa seduai iya. Buah kubal nya abis dempa seduai iya peda hari hari pan nyau mega ngalih. Bujang Ilau lalu bejaku baru enggau anak iya. Lagi anak lebuh dek pulai bisi kena pansa. Jalai di sepun Melanyan iya ka benung mansau amat deh. Tiki deh nya negi lalu bai ka sida indai enggau aki di rumah din. Sama enda jauh ari nya mega di bisi pansa kebuah lengain. Ambi deh ga anak kena menuh ka selabit deh nya. Ngambi ke bisi digaga ke bala sida indai aki ini di sereta enggau ibu di. Udah di bulih buah nya di anang rindang diri agi tang terus pulai enggai ke di nyau laun datai di rumah. Pia ku apai iya bejaku ngajar Selikau. Selikau enda munyi. Udah lepas tengah hari nampun pegila. Aku deka ngambi dik anak. Enti dik bisi ninga nyawa aku ngua enda jauh ari ulu penaik kita. Aku meh nya. Nyawa nya titih ke dik. Pia ko Bujang Ilau ngajar anak iya. Udah iya tembu ngajar selikau nya tadi dia Bujang Ilau lalu ngasuh anak iya pulai lalu nunjuk ke jalai ke patut ditengah iya. Jalai nya nyau enda nengah tau kena mansa Sungai Ridan agi iya ke di tengah iya lebuh ke mansang pagi nya tadi. Udah nya seduai menyanak lalu beserara enggau pangan diri. Nama deh bejalai meh selikau re nya tadi enda bulih sebatang ruko dia iya lalu datai ba munggu siti. Iya lalu tepeda ka umbang buah melanjan labuh ba tanah. Udah nya, enda jauh ari nya, ari endur iya ke bediri nya tadi, iya lalu tepeda ka sepun melanjan kira sepemerap meh pemesai batang melanjan nya tadi. Peda kenu lebat amat nyemberuyun dan iya. Laban buah melanyan nya tadi uhh bedau bisi orang ngambi bedau bisi orang makai agi lebat endar ba puchuk iya din. Selikau lalu ngelengka ke selabit iya ba tanah iya parlu magau batang uhh melanyan nya tadi. Enda berasai peda udah jianggit ba puchuk melanjan da din. Laban endang purih jelu empeliau. Sigi sebansa agi bansa jelu ke landik niki. Iya lalu nyarau sedan iya ke umbas iya pengelebat. Udah nya Selikau lalu nurun ke baruh lalu ngumpul buah melanjan nya kena iya ngisi selabit iya. Peda kenu selabit iya nyau setengah laban buah melanjan nya tadi. Iya agi ingat ke jaku apai iya Bujang Ilau ke enda ngasuh iya rindang. Udah nya iya perlu mupuk bejalai kejang ke iya ari pun belanjan nya tadi. Iya perlu majak ka pejalai iya enda lama udah nya dinga iya begau munyi kenyalang enggau tajak tauka tajai. Perening ngagai puchuk kayu ke atas din. Peda kenu sida nya benung chapuh bepakai ke buah lengain enggau buah kara ke sama berimbai dia. Nyadi kara tu tadi makap sekayu batang tekam lalu lengain ka bebuah nya tumbuh ngembar batang tekam iya ke dibalut kara nya tadi. Nya meku cherita nyu gidan tudah selikau te meda bala kenyalang tajai emperegam nya enggau burung bukai nyu begau bepakai ke buah kara enggau buah lengain nya din puchuk din. Hah uji enti aku mai sumpit aki tadi. Bisi kita nya beketalang labuh. Pia ku Selikau mutap. Nyuk gidan ati iya meda burung nya bangan mayuh amat atas din. Baka ke tadi ga Selikau lalu ngengkah ke mak iya ba tanah dia. Iya lalu niki lengain nya nengah kara iya ke malut tekam nya tadi. Laban hari nya nyamai niki ke atas kin. Dan lengain iya ke bebuah nya sama besaruk enggau dan tekam iya ke dibalut kara. Iya meh selikau datai ba puchuk kara din peda ke du burung kai memain pemayuh enda beduli ke iya laban ne sida nya tadi engka nya jarang meda ke mensia kini. Tang nadai ibuh sida ke meda selikau tu jejanggit niki. Selikau lalu mepekang ngagai dan lengain. Ada da tutus iya dan siti. Dinga lalu semerap lebuh ke tanah. Nya baru bala burung sida emperegam sa kenyalang tajai kejakuh berui nyupar terebai udah nya nih. Nyeh lepa ke tanah. Tang ngumba merani ke diri. Pia ke tudah selikau mut-mut bejaku. Udah nya iya perlu nurun ke baruh. Datai da baruh iya perlu ngumpul buah lengain iya ke dijarau inya tadi. Enda berasai iya ngumpul peda kenu selabit iya pan nyau mega ka penuh. Meda selabit iya tadi nyau penuh. Iya perlu mantap daun biru semak nya dia kena iya nyidir selabit nya laban iya enggai ninggal ke buah lengain iya ke agi mayuh ba tanah nya dia. Benung iya ke kiruh begumpul ke buah lengain nya tadi dinga iya betekerus munyi utai. Semak nya dia palik iya peda te bala burung sempidan weh. Mayuh amat ga bepakai ke buah kara ke labuh da tanah. Bala sempidan nya tadi enda tentu nangi meda iya. Enda te bangat takut. Semuti ke enda ulih tangkap iya ngena jari. Selikau enggai kiruh enggau sida nya. Iya majak ngumpul buah lengain ke sebelah tanah iya ke udah rarah nya tadi dah. Udah nya pan hari nyau ngalih endar ka. Nyau kelama baru buah lengain tadi abis digumpul iya. Selabit iya pan nyu meruap ga. Tang laban ke udah digaga ke iya sidir daun biru nya tadi, selabit iya nya pan lalu ditambit iya manah-manah. Udah tembu iya perlu angkat ninggal ke pun lengain nya enggau kara nya tadi iya perlu merening mata hari dikena iya ngingat ke jalai iya pulai. Bejalai meh tudah selikau ku jerita nyau reringkuh iya ngema selabit iya ke penuh laban buah melayan enggau buah lengain. Irau endar ke iya. Irau kediri tak tesat. Peda iya matahari nyudah tunga ke belakang iya. Kejang ke ari endur nya, dia iya lalu rembus ba tanah baruh. Ke lama-lama iya ke bejalai nya baru iya rembus ba ujung sabar panjuk orang. Selikau lalu bejalai ngemar sabar panjuk nya tadi. Peda iya. Dua mata panjuk nya ingkas. Tang tali iya putus, jelu ke disintak nya tadi nyau lepas. Laban nyau bebelit ba anak raras ke tisi sabar nya. Selikau enda peduli ke nya, iya majak bejalai. Nyau kelama deh nya, dia iya meda baur panjuk siti tak benyut-benyut. Bulih panjuk nya pelaba aku, ku ati Selikau. Iya lalu beguai-guai mansang ke mua ngagai panjuk ke benyut-benyut nya tadi dah. Datai iya dia, iya lalu tepeda ke aya iya empati benung ngulih ke landak sintak panjuk nya tadi. Empati laban ke melakang da enda meda Selikau datai ari belakang iya. Selikau lalu nerakan sambil nanya aya iya empati tadi. Deh aya pati, pia ku Selikau. Nya meh tudah empati tadi weh. Nyau deka telentang, tekenyit, ka luput. Ninga orang te nanya iya ngenyit, enda da sadang-sadang orang nya bisi alam kampung nya nanya iya. Malik iya ke belakang dia iya tepeda ke Selikau. Apo deh tadi ga dikau? Pia ku Empati. Au aku metu aya baru pulai ngambi buah nya dia. Pia ku iya sambil nunjuk ngagai penatai iya tadi. Bulih panjuk deh enda iya? Ku tudah Selikau. Au bulih igat tu landak ga ulih aku ditu. Din tadi nyintak bera ga. Tang ditinggal ka aku ba pun jalai din enggai kiruh aku ngema nyekitu ke. Ku Empati. Ni ke ujung din tadi digat iya ke tepansa ti nadai nyintak peda deh. Nadai aya nya bisi dia tadi dua mata sama putus peda ku. Tali panjuk nya nyau bebelit ba anak raras ku Selikau nyaut. Eh kapa nyenda pia digat. Landak ngeberak emas meh bai aku ti tak nadai bulih utai. Enda ibuh aku kujung kin pia ku empati. Udah nya dia seduai apan lalu mupuk ngejang ke nya bejalai ngagai pun sabar payuk empati ngagai pun jalai. Enda berasai seduai apan lalu datai ka ba alai empati ke ninggal ke bangkai bera iya ke disintak payuk iya. Ba pun jalai yen tadi. Enti di enda nyau ra riguh igat. Nyu ngasuh di aku ngema landak tu ketua. Ma di nya berat endar ga peda aku. Nyu mas iya nya dema di pia ku empati bejaku enggau Selikau. Ii nadai nya ngawa daya. Agi ga selabit ku tu lempung. Pia ku tudah Selikau. Nya, uji pangai ngagai selabit ku tu. Pia ku iya madah kaya iya empati. Ka nyadi nya agi ga. Nama selabit deh nya nyudah disidir deh ngena daun biru nya peda ku dah. Nadai endur agi nya. Ka nyadi aya. Nya, pangai ke ba selepak pego aku nya enggau selabit nya. Ku Selikau ga bejaku ngansak aya iya empati. Iya tajam endar bulu landak ti gat. Ku Empati ga madah ke Selikau. Eii uji ke meh aya enti te nebak negi madah ga aku pia ku Selikau ga nyaut aya iya. Ninga Selikau nya tadi tak majak ngasuh iya manggai ke bangkai landak nya ba atas bau iya selepak pegu iya enggau selabit ke dema nya tadi dia Empati lalu nanggung landak nya. Pama pemerat landak nya ku cherita. Nyau demuh tudah empati ke ngangkat ke nya ngagai atas selabit selikau. Nasit ga landak nya tadi tak tepanggai ba sidir daun biru iya ke dikena nyidir buah lengain iya ke dema selikau. Nya alai iya tadi Nadai negu pegu selikau enggau selabit nya. Udah nya seduai iya perlu bejalai. Empati dulu seduai iya ngesan bera. Empati tu enggai entu tegar iya bejalai laban iya nangi ke selikau tu tak tinggal meda ma iya berat amat. Tang. Anang ka selikau tu tinggal nyu asuh selikau tu tadi nyu deka ngindik tumbit empati. Lebuh seduai ka bejalai belubah-lubah nya tadi. Jalai dikena mulai kediri ke rumah nyu tawas endar ga laban menua nya nyau rembus ba jalai umai udah nya. Ninga redup kaki selikau nya nyau semak burit iya dia empati lalu nginsur pejalai iya laju laju agi. Laju sepi empati jarang iya tegar bejalai baka nya. Tang meh selikau tang tudi iya belama-lama. Nyepi selikau nya tadi enda ulih kejang ke iya jauh agi dia empati lalu ngasuh selikau tu dulu. Eh uji deh dulu igat pia ku empati. Au meh pia ku tudah selikau ga. Iya perlu dulu bejalai. Terubah belubah meh tudah tuai tu bejalai tang nyau kelama-lama peda nya jauh sejauh iya ninggal ke empati tadi. Empati tu irau endar ati meda iya tegar amat taja pan mak iya berat. Nya meh tudah empati ke nitih dudi ari belakang ka pepelana udok nitih ke iya. Datai ba tengah laman hari sigi nyudah silau nyau ka petang. Orang ke derumah sigi udah betungkun api deluai. Datai iya ba tengah laman dia iya lalu betemu enggau Mayuh bendar orang ke pulai mandi ari ai. Nya meh sida iya sama ngenung meda utai ke dema selikau nya tadi. Apu dini dih pulai landak nyikau? Ku orang nanya iya. Ii ukai aku bulih atu nya ulih panjuk ayam pati. Aku tu nulung iya ngema aja. Pia ku tudah tuai. Ni empu udah. Nyin nyin agi dudi din. Mai bera, ku Selikau ga. Iya lalu niki ke rumah sereta iya nyungah ba pala tangga. Dia iya tepeda ka aki iya tuba enggau aya iya nibung duduk deruai benung berandau. Nya meh seduai nya tadi nyau ngenung meda utai ke dema Selikau. Selikau lalu ngengkahka selabit iya ba ruai dia. Udah nya iya lalu nganjung landak ke depanggai ke iya ba selabit iya nya tadi ngagai ruai aya iya empati. Takah sepintu mari ruai sida iya laban ruai empati nya berimbai enggau ruai mensan da. Ruai mensan tu berimbai enggau ruai sida iya. Aaa nya pulai ari nyin tadi nya Baru aki iya tuba lalu ngandak selikau ngagai tengah ruai. Peda kenu ada reringkuh ga. Tudah empati tu ngesan bera datai ari pala tangga. Apuh kati di bulih nyigat pia ku tudah tuai. Eh sintak panjuk aku ba munggu isu dian tadi. Landak ka depanggai ka ba selabit igat ikau nya tadi. Nya iya meh nya aku ke nyau enda tebaik ke jelu dua iku nya. Nya kebuah aku ne tadi. Nyau minta tulung iya nasit ngi iya nya ulih ngema landak nya begulai enggau utai ke dema iya ba selabit. Nyin ah. Udah dian aya landak nya ba semak pun tiang puan ba mua pintu di. Nyin nya dah, pia ku Selikau sambil nunjuk ke landak iya ke sigi udah ga garing ba empuan semak mua pintu empati nya tadi. Ya, nya alai nya munyi cherita tu ba tusun ti ke 80 tu. Jadi udah tu kitai ninga iya kujung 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 agi asai sepi aku uhh jerita empulo tu enda intu bangat panjai agi ne. Semina aku enggai enda nyebut seleka dua pasal orang ke complain iya ke bisi udah dipadah aku ngagai kita dulu agi ari tu dah. Nyadi siku ari sida nya nengkah iya ba komen dia. Iya madah. Enggai enda nandu cherita orang ke jadi mali ga pia ku iya. Enda manah cherita nya. Aku nibuh nyebut nama iya lah. Nyadi beketu ke tu kaban tau. Enti nuan enggai ninga cherita tu enda ibuh nuan masang tauka muka telefon nuan ba YouTube nya. Laban ne kami aku ke nusui jerita tu Cikgu Mat Lala iya ke nyadi tuai kitai nya ditu nya nadai mejal ka sapa kita ke mending ka cherita tu. Ti kita enggai ninga padam ke ti ka ninga dinga ka pia ku iya. Nyadi asai pia aku cherita orang ke jadi mali tu nya mayuh nyadi ba kitai bansa. Nyadi tu nya tadi ketegal tuba enggau lunga tu ke jadi mali utai nya udah ditebus magang nadai pulai ke nama-nama ya. Nyadi aku minta ampun meh enti kita bisi nyima-nyima engka kita nya bisi ngangkat ke nama orang ke ditu. Tang ga tu cherita ukai nya siku kitai ke empu nama siti nya dah. Ok nyadi. Pasal komen bukai nya, au nganti ba tusun ke 81 nyila ka tauka tusun ke dudi kini aku ngenang iya laban bisi mayuh komen orang nya tadi udah bekau sekeda orang ke ngasuh aku ngetu lalu aku pan bisi madah diri ka ngetu ka. Ok nangka tu dulu kitai betemu ba tusun jerita empulu iya ti ke 80 sekali tu. Au mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu Damu ya.